Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чун акъатна алай вахтунда Татарханра хуьз. Зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъа татарханлу я. Гьабурун бубаяр чӀехи, ина тӀвар-ван авай, гьа вахтара девлет авай инсанар тир. Чна гаф гуда зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъадиз, гьада чаз ихтилатарда гьабурукай. Ихтилат лугьуда, им зи хайи хуьр я, зун ина хана, чӀехи хьана, муьжуьд лагьай класс куьтягьна. Ина фейибур я чун, землетрясение хьайила, чи хуьр куьч хьайила, са хуьре, и хуьре инсанар ама, са пай чи Агъа хуьруьз экъечӀна. И хуьр чи ахьтин чӀехи хуьр тушир, гъвечӀиди тушир, яни Камал паша. Тухумар авай тир, агъаяр, кичияр, девришар, и чӀимигъар. Мад авани? Ну, гьакӀ куьлуь-куьлуь абур ава, и тухумар авай тир, зи ада 65 лагьай, 66 лагьай йисара зи рикӀел аламазва аял тир, чи агъайри, чун агъаяр я, чи агъайри 60 кӀвал чи тухум лугьузвай тир и хуьре. Амма тухумарни акатайла, шумуд кьадар гьисаб чизвач заз гьикьван халкь авай тир хуьре. Чи хуьре восьмилетний школа авай тир, сельсовет авай тир, центр, колхоз авай тир. Ахпа и сельсовет, колхоз, и восьмилетний школа, медпункт авай тир. Ахпа чи Куьтуьд хуьрни чи хуьруьз къвезвай тир, са тӀимил кьадар кӀушарни къвезвай тир чи хуьруьз, чи школадиз. И Къирим вуч кас я? И чи чӀехи буба, исятда чи зи стха Имид хва зи Камал пашади вичи ина кӀвалер эциг хъувунва. Инал чи Чуьнгуьт бубайрин еке кӀвалер алай тир. Чуьнгуьт буба чи бубадин буба жез, чи ата буба жез. Чуьнгуьт буба гзаф девлет авай, хаждиз гьа вахтунда Кябедал фенвай зурба кас тир лугьуз чаз чи бубайри лугьуз ахъайзавай. Вичин харжидалди. Вичин харжидалди. Адаз авай вад гада. Вад гададин зи рикӀел алама, зун гьа и Чуьнгуьт кӀакӀ тир ина. Вад гада авай тир, вад гададиз са еке зурба кӀвалер алай тир инал. Вири гадайрин кӀвалер авай тир. А гадайризни гьардаз ирид-муьжуьд аял авай тир. Виридаз чаз гьа ина чи кӀаник квай этажар, зурба этажар тир, зурба мертебада кӀвалер тир, кӀаник балкӀанар хъиядай чкаяр, хипер, мал-къара вири хъиядай ихьтин зурба дарамат тир. ЧӀехи кӀакӀ тир, гзаф чун аяларни авай тир, чун вири са кӀвале, са кӀвале, са яшамиш яз, гьич гьакьван гьуьрмет-хатур аваз чӀехи хьайи чун. Адалайни гъейри гьа девлет аваз, абур кечмиш хьана, буба амач, ахпа чи Къирим буба, чун Къирим бубадин аялар я, зун Камал паша, чун гьадан хтулар я, чи, амма вад стха чи Къирим бубани кваз, чун кам-кам чи Къирим буба аял я. Чи Къирим бубайиз девлетлу яз акурди, атӀа Советский Союз жедай вахтунда, колхозар тешкилдай вахтунда, ибуру гахчуна и девлетар, и кӀвалерни гахчуна конторар авуна, ибур акъудна, совет канцелярар авуна, канцелярар авуна, ибур акъудна атӀа ЦӀахуд симда са кӀвал авайди я, чи дахда ахъайдай тир, рагьмет хьайида, чеб вири гьаниз акъуднавайди. Бубани чи, Къирим буба чи дустагъда туна, кулак, кулак я лагьана. Муькуь имид гадаярни, Магьмуд бубай гадаяр, абур дустагъ тун хтун авур туш, гьакӀ лагьана тамади я, вири гахчун девлетар колхозар авуна. Ахпа заз ван атайвал, чи Керим бубайиз колхозар сопротивляться тахьана гьукуматдиз, гахкана вичи хушуналди, вичи колхозда кӀвалахда лагьана документни гвайди. Красный партизанди. Хорошо. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, Керим буба девлет авай кулак тиртӀани, адан хтулар, гьабуруз советский власть кӀан хьана. Гьабурукай сад Анварбег ими я, зи юлдашди. Ада куьтягьна институт, исторический факультет. Са шумуд йисуз директор школы хьана Кур хуьрел, Герейхан совхоздал, гуьгъуьниз ада хьана сельподин председатель хьана. Ахпа и Герейхан совхоздин сельский советдин кьилни хьана. Ахпа гьадан стха Гьажи ими, Гьажи ими. Гьажи ими тухвана дяведиз. Дяведай хтана ама, гъалибвал къачуна, офицерский звание, капитандин чин аваз. Хтана хайи школада куьтягьна институт, математика тарсардай муаллим хьана. И Камал паша зи патав акъвазнавайди, ам гьадан гада я. Рамазан ими, Рамазан ими, гьам тухвана дяведиз, дяведа Гитлера винел гъалибвал къачуна, хтана, яш хьана, Дербент шегьерда яшамиш жез хьана, гьана чиз рагьметдиз хьана. Дербентда кӀвалерни эцигна, Дербентда вирибуру, вирибуру, тухумди Керим бубадин. Советский власть хьайила, советский власть абуру кьабулна, советский властдиз абуру къуллугъ авуна. Зи Яран буба авай тир, рагьмет хьурай вичиз, гзаф хъсан инсан тир, а тӀвар Агъа тир, Керима Агъа. Ам чубан тир. Ада дарвал аваз акуд Рамазан имиди ам тухвана Бакудиз, Бакуда ада школадани кӀелна, адаз азербайжан чӀал, лезги чӀал, урус чӀал, пуд чӀални чизвай тир. Армиядизни фена ам, армиярай хтана, кӀелиз кхьиз чизвай тир пуд чӀалални. Ам чубанда чуьлдиз фидайла, а чанта авай тир, чантада Етим Эминан, СтӀал Сулейманан шиирар авай ктабар авай тир. Вичи вичизни кхьидай. Кхьиз ийизвай тир. Вири лезги газет. Лезги газетдин подшивкаяр авай тир адаз. Лезги газет кӀелзавай тир, ктабар кӀелзавай тир, и Сулейманан, Етим Эминан шиирар адаз хурал чизвай тир. Зи аялар, вичин хтулар, мад абур кӀватӀна, абуруз ихтилатар ахъайда, шиирар кӀелда. Рагьмет хьурай вичиз, гзаф хъсан инсан тир ам. Гзаф хъсан. Адаз им руш я, гада я тушир. Ада вичин аялар вири сад хьиз, вири сад хьиз кӀанзавай тир. Гзаф хъсан инсан тир, рагьмет хьурай вичиз. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда ацукьна Камал пашадин стхадин кӀвале. Сестри чаз затӀни кьван чи инал. Камал паша, и стха вуж я инал тамади? Чи мирес я. ТӀвар вуж я? Абудин я, Агъа хуьряй квез чизвай жуван стха. Макьаров. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и Абудин стха иштирак ийизва чна тухузвай, кхьизвай рубрика кхьин патал. Гьада чун кьадарна вичин машин тухузва дагъдиз, кьиле кьудай чкадиз. Гьа чкай къалуриз кӀанзаватӀа, чухсагъул ваз, Абудин стха, на ви пай кутазва. Чан сагъ хьуй ви. Квез заниматься ийизва ина? Хозяйство кӀвале авайди. Малар, йикъар ваз авазва. Ахпа кьил хуьз жезва, точно? Кьил хуьда. Агъа макьаз вахтанач, цӀийи макьаз вахтанач, ваз ви хуьр гадариз кӀан хьанач. ГьакӀ яни, так точно? Аялар абур чӀехи хьанвани, гьикӀ ава? Аялар кьвед Сургутда ава, кьве руш, сад Великий, сад акӀ ава, гада Питерда аваз, са руш Белижда. Вун юлдаш Юлдаш кӀвале. Кьил хуьз жезва квез. Чи кьил хуьз. Сагърай, чан сагърай. Сагърай, Аллагь рази хьуй куьн. Рагьман-паша, и хуьруьз куьмек гудай мукьва-кьилияр авани квез? Авазва. Вуж я? Хуьруьнвияр авазва, чи гьамледи, имидинкада лазерарни тел чпин патай гваз гъана, и хуьруьз кӀвале-кӀвале документарни гахкана, бесплатно, садан гьаман дагъан, Кьасумхуьрелни югъур туна са касни, хкана и кӀвале чпик документар гахкайди. Гьабуру чи хуьруьз куьмек гана. Гилан ада памятникдал, инра ихьтин абур ийида лагьана кьулар, и дяведа хтайбурун, гьахьтин куьмекни гуда лагьана, гьамни хиве кьунва. Иншаллагь, белки ада ийида. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, чун и хуьруьз хтана, чна ихьтин рубрика кхьиз лагьана ван атана Замираз, зи Яран стхадиз, зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъадин стха авайди, Ухталдай шегьерда, амма еке базадин механик я, автомобильный. Гьада лагьана, им зи патай лагьана подарок хьурай зи хуьруьз лагьана, гьада пулни, гьада къатуни сепер, абур чна сагърай, сагърай, сагърай. Гьада шотдай за. Сагърай, сагърай. Вичи чан сагъ хьурай, галкӀунар хьурай вичи. Вирида чан сагъ хьурай. Къулан вацӀуз сел атана, аман бала, Суна жан. Къулан вацӀуз сел атана, аман бала, Суна жан. Селди кувай гъед хьтин яр, селди кувай гъед хьтин яр. Акъатна хьи вун зи гъиляй, аман бала, Суна жан. Акъатна хьи вун зи гъиляй, аман бала, Суна жан. Гуьледи квай гъед хьтин яр, гуьледи квай гъед хьтин яр. Жерге-жерге чин тарар, аман бала, Суна жан. Жерге-жерге чин тарар, аман бала, Суна жан. Ич авачир уьлкве жени, ич авачир уьлкве жени. Веледдикай хабар кьакьан, аман бала, Суна жан. Веледдикай хабар кьакьан, аман бала, Суна жан. Вун хьтин залум гуьде жени, вун хьтин залум гуьде жени. Салам гана за ви тавдиз, аман бала, Суна жан. Салам гана за ви тавдиз, аман бала, Суна жан. Вад югъ алай зар халича, вад югъ алай зар халича. Зи рикӀ хьана къелемай туш, аман бала, Суна жан. Татархан хуьр. Иш примерно шумуд кас ава яшамиш жез? 25 кӀвал яни? Авазва кьуд лагьай классдин школа ава. И школа куьтягьайбур физва Птиз хуьруьз. Гьана куьтягьзава кӀуьд лагьай класс. Ахпа кӀелиз кӀанзавайбур физва ГьетӀериз, куьтягьзава 11. Ибур язавай чкаяр яни векьер, кӀвалах? ава, тӀвар квай чка туш, ава кӀинер язва. Иниз ахъайна малар, малар хуьзвай чкаяр, яни? Ада кӀинер авайбур язва чкаяр. Хъсан. Гуьлуьгъа, лагь кьве гаф, гьикӀ квазва ви ватан? Гзаф гуьзел, гуьрчег, рикӀ алай хуьр я зи. Зун садлагьана 40 йиса гзаф йис хтун тавуна, вил галай тир. Яни хтана хъсан хьана. Зи чун хуьр я ман хъсан, авадал хьуй мад, я Аллагь. Девлет, берекат хьурай, сагъ-саламат хьурай, дине ислягь хьурай, я Аллагь. Сагърази хуьруьнвияр, сагърази мукьва-кьилияр, сагърази миресар, сагърази тухумар вири, я Аллагь. Сагърай лезги халкь. Сагърай лезги чилер, лезги хуьрер. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Чун алай вахтунда акъатнава Сайтар хуьруьн сергьятдиз, им Сайтар хуьруьн кӀам я. Лагьана кӀанда, и рубрика кхьиз са кьадар расходар акъатзавайди, гьуьрметлу юлдашар. И къенин рубрика кхьин патал чаз финансовый поддержка авунвайди вуч Татархан вине яшамиш жезвайди, ЦӀийи Макьа, алай вахтунда ам Северда кӀвалахзава, Керимов Замир Агаевич. Гьадан куьмекдалди чна кхьизвайди къенин рубрика. Чухсагъул Замир стха ваз, ви чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай вахъ. Вуна чаз гьамиша поддержка ийизвайди финансовый. Сагърай. Гагь варз кьиле, гагь рагъ кьиле, акуна са бахт тушни чиле. Гагь варз кьиле, гагь рагъ кьиле, акуна са бахт тушни чиле. И дуьньядин гуьрчег виле ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. И дуьньядин гуьрчег виле ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. Дуьнья гуьзел я, тахпиман, гъетериз куь тамаш кьада. Дуьнья гуьзел я, тахпиман, гъетериз куь тамаш кьада. Сад Аллагьдин тахтуниз мад хкаж жеда, цилер кӀандай хкаж жеда, цилер кӀандай. Сад Аллагьдин тахтуниз мад хкаж жеда, цилер кӀандай хкаж жеда, цилер кӀандай. вацӀ, чӀехи вацӀ я, Самур вацӀ. Самур вацӀ я, яни? А пата? А пад Къусар пад я, ну, Азербайжан пад жезва. А пад Къусар пад я. А вацӀун а пата аквазвай хуьре, абур лезги хуьре, точно, лезги хуьре. Ну, гьада чкӀанвай хуьре. Им и хуьре. Чашар, Чашар. Абуру кӀаниз куьчна трасса. ВатӀанран хуьрер кваз я квез? Къусарский район. Къусарский район. ВацӀу лезги халкь, лезги халкь акъвазва кьве патал. Гьар са лезгидин мурад хьана кӀанзава чи халкь сад хьун. Аял хьанмазни, лезги хьанмазни, гьада келле туна кӀанда, лезги халкь сад хьана кӀанда. И вацӀу чиз чун кьве патал пайна кӀанда, чи вацӀу чун сад авуна кӀанда. ВацӀ вирида жезва, гьабуру жезва, ини. Ну, мус хьайитӀани, мус хьайитӀани, гьуьрметлу юлдашар, чун, чи халкь сад жеда. Ну, мус жеда чидач. Аллагьди сагъвал гурай, я Аллагь. Абудин стха, и чун экъечӀнавай чка, и дагъ, идаз вуч лугьузвайди? КӀелегъ чун, КӀелегъар. Ина шумуд хуьруьн мулкар ава ина? Ина КӀепӀирин, Шихирин, Сетарин, Пейрин, Зугьрабрин, ина гьабур, ина чпияр. И Чахчахрин, гьабур чпияр. Гьабур. Ина виликдай колхозар авайла, ина яйиз векьер. Векьер, пулер, санкер. ВекӀер тирни? Колхоз авайла, маларни. Колхоз авайла им чи колхоз чка тир гьа и чка ина. Им картуфарни цазвай тир, куьлуь векь жезвай тир, ядай тир аял, гадар, жегьил тир, тибур векьер ядай тир, чна аялриндай кӀватӀзавай тир. Школадиз хъфидалди чна кӀелегъ алай векьер вири кӀватӀна, кьуьзуьбур маркаран туна, тадиз куьтягьзавай тир сентябрь алукӀдалди. Йифиз юкъуз геждалди, куьне фад къарагъ мичӀи жедалди кӀвалахдай тир чи халкьди, вахтунда векь, кьал, къуьл вири акъудна куьтягьдайвал чпи мада, складра, ятӀарал такьадай тир, вири куьтягьдай тир. Ахпа хъуьтӀуьз кьуьзуь итимри гьалерал алаз хкидай тир векьер. Яцар кутӀуна хкидай тир. Йикъа кьве рейс ийидай тир. Са рейс ийизвайди кьвед-пуд, зи рикӀел кьуд-вад итим кьуьзуьбур авай тир чи хуьре. Гьабуру гьар юкъуз, гьа и марф къвайитӀани, жив къвайитӀани, гьалерал алаз хкидай тир векьер колхоздин фермайрал. Ина авай тир картуфар цазвай тир чна, чи колхозди. Чи аялардай школада аялар гъана картуфар хкудай тир. ВукӀари тадачир, ваъ, калтӀушна хкудиз, чна ийидай тир, ийидай тир. Гзаф хъсан. Гьуьрметлу юлдашар, квез аквазва. Куьн кьуд патаз аквазва, гьикьван иер, гуьзел чилер ятӀа чи чилер. И чилер хуьн патал ина дявеярни хьанвайди. Гьажи Давуда кьушунди и чкаяр азад авунвайди я. Гьадалай кьулухъни чи лезги викӀегь гадаяр хьанвайди я, гьадалай виликни хьанвайди я. Чна чи чил хвена, чи чӀал хвена, чи халкь хвенвайди я. Къенлай тӀанахъни чна чи аялри, хтулри, жезмай птулри, гьабуруни чи чил хвена кӀанда. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Мы сохраним заветы наших предков, хранить, оберегать родной Кавказ. В ущельях гор и на равнинах эхо свобод суровый час. И честь для нас не просто слово, пусть не окутает позор, кто на врага Туш кӀани.